Hello people, uh, how are you? You are fine? Calma, nu ka sta na Merka não. Eu sou matcha Wise na Merka. Foi ele que vem atxan li na nha casa, li na Ponta Gato. Mas N fla es ka ta intende Alex é ka voz di povu É un voz di riba silensiu Verdadi di ses mintira. Grande alegria sendo bu ladu mano. Mo ki stadu go? Stadu go sta fudidu pamodi nes mumentu li é tempu votason i stadu ka sta fixi. Stadu sta dretu, ta mostra ma nu ten dimokrasia i pesoas ta sai di kaza pa ba urna pa vota. Nu ten dimokrasia ou nau? Oi. Tem demokrasia? Ok, ok, tem demokrasia. Pode, pode. Wise, Wise kre puxa. E fla pa nu ka entra na polémica, mas dja começa ta puxa. Não, demokrasia, aquele que é polêmica, aquele, aquele, nos realidade, aquele que é demokrasia. Alex falava, me que é demokrasia, me, me, nu sta na regime ditatorial, nu sta fingi me demokrasia. É un demokrasia moderna, ka? É demokrasia moderna. Ou não, un ditadura moderna, si? Ya, ditadura moderna é midjor, ou não? Wise go, ken ki é Wise Henrique? Konta-nu la. N ta ronha dukumentu, to é gosi di. Txeu esi Wise, Wise ta ben na bu dukumentu? Kel nomi li? Ta ben, ya. Ok. Nau. É kodjaba. Longon. Abo kel Longon la é bu nomi di batalha ou é nomi ki pesoas dau asi? É, Langon interal txeu tempu. Rapaz kre pa N resusita Langon, ma si N resusita Langon e N ta kume es bifi txeu. Ma mi N ka gosta ba jináziu. Ya. Bu sta ntende? Dja N fla N ka Nton bu ta. ta faze diretu, es di bu sta ta kume so. Nah, nah, gosi é revoluson, N ka pode, N ka pode kai na bifi. Revoluson. N ka pode kai Óras na ki bu bifi. ta fala di revoluson, kuzê ki bu kre fla? Revoluson é tenta muda mentis, bu sa ntende? É ka, é ka da gentis un partidu, skodje un partidu, ka si? N ka kre da gentis un partidu pa skodje, pamodi gosi li bu ta skodje MPD, un izénplu, izénplu, ou PSB, ou SIDA, ou kel partidu, bu ta da-l, el ta skodje. Gosi li N ta, N ta luta pa un partidu, N ta da-u bu ta skodje. Ô midjór, N ta luta, N ta vota nun partidu i dipôs kel partidu ta ben faze sô kuza, N ta xinti mô ki mi é kúnplisi di kuzas ki es ta faze. Bu ntende? É pur isu ami dja sénpri N ka ta ser sô narador di kel ki N ta fla, má N ta poi nha sénas na primeru pesoa. Óras ki N poi na primeru pesoa, pa N tenta xinti kuzas na péli. Kel-li é razon mésmu ki ben Kabu Verdi pa mi N odja kuzas, pa mi N xinti na péli kuzê. Má é kel-la. Razon ku ki N sa ta luta pa el é pa N mostra gentis ma ma soluson é ka vota, pamodi soluson é ka Janira, é ka Ulisses, é ka é ka otus más, bu ntende? Kel otu, soluson é ka vota, ma soluson é muda gentis menti, bu ntende? Pamodi mudansa sta na bo, bu ntende? Abo di bu sa ta txoma pa un ditadura, pa votu é un liberdadi, dimokrasia, ta mostra dimokrasia, poder di skodje, ta da povu puder di ba skodje kenha ki el ta kre pa sta frenti di país. Óras ki bu ten kel diskursu li di ka vota, ok, bu ka sta ta txoma pa pa ditadura? Nau. I, men, abo bu kaba di fla ma nu ka nu ka sta na dimokrasia, abo bu fla ma nu sta nun ma nu sta nun ditadura moderna. Bu sta ntende? Nton, imajina, mo ki N ta ben fla-u, N ta ben fla-u, é ka kiston di sta ta apoia dimokrasia pamodi nu ka sta na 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 luta armada pa nu kada kenha pega na arma. Nton, gosi é tipu un, xa-m fla-u, Gosi nos arma é nos palavra, bu sa ntende? Nos arma é nos palavra, ma ami N ta kridita na trabadja gentis menti odja si si kuzas ta muda, bu sa ntende? Pamodi bu pode fala, na Kabu Verdi un kuza ki N diskubri, bu pode fala, ma ningen ka kre fala, ka si? Lá está, izisti un medu ma país é livri, izisti dimokrasia, pesoas pode fala sim, ma izisti medu di talvez ten represália na trabadju undi ki ta sta, pamodi avês e pode revindika algun kuza, e pode tradu di trabadju ô e pode Medu, medu. Menus, ten menus oportunidadi pa pa u ke ta fala. I N ta odja ma na Mérka, bo bu ta sta na Mérka dja bu rizidi la uns ténpu, N ta xinti ma kauverdianus na Mérka ten más revólta ô ta mostra ses diskontentamentu más, ta dizabafa más, ta uza redi sosial pa pa faze isu, u ki ka ta kontise ku pesoas ki sta dentu di Kabu Verdi. Bo tanbe la bu ta nota kela? Man, kela, kela é kuza ka ta da. Kela é notável, bu sa ntende? Pamodi na, na Merka ku N ta kridita nu ten revoluson más na tilifoni. Yeah. Bu sa ntende? Mas pamodi nu faze kes dos últimu manifestason ki un ke era pa mostra ki ama Deus, ki ki sta na kadia, nu faze un manifestason bai bai uns serka di uns 40 algen la, bu sa ntende? Kel otu ki era pa abuzu di kriansa, Bai poku algen, bu sa ntende? Ma tudu algen sta na Facebook ta manifesta, ningen ka ta faze nada, bu sa ntende? Ok, nton bu sta fla ma ma pesoas sa ta manifesta na sosial, ma en termus prizensial pa. partisipa sa ta ten poku aderênsia. Yeah. I i modi ki bu ta odja standu fora Kabu Verdi, stadu da nason, modi ki sta Kabu Verdi? É lamentável, ka si? Pamodi minis ki nu studa djuntu, kolegas propi ki nu studa djuntu, si fin da skola N ben atxa-s xintadu, ka si? Ka ten trabadju. I N ta lenbra ma nu ma nu ma nu faze nu kóre tras di faze fotokópia, faze monti sénas, ka si? Kóre pa PGI, PGI ta oi ta studa i dipôs ten alguns ki n'oi ta bende pexi, é ka kiston di disprezu bende pexi, ka si? Ma pa kel jóven ki sta ta pusta nel, bon, sa ta anda nton na rua, nu sta pusta na jóvens i é lamentável, bu ntende? Pamodi trabadju ten tanbe, pô, nu ten txeu pregisozu na Kabu Verdi. Pô, pregisozu kusa ki más ten na Kabu Verdi, rapaz ka kre trabadja, kre so kanta rap. Exato. Odja, ten un últimu intrivista ki N faze li na kanal, N ta konvida nhos a ba odja, foi ku Simplício, un artezon, pa mi un filózofu kabuverdianu, ki fala, el é el ta prioriza setores primáriu, tipu agrikultura, pesca, kriason di gadu, kes tipu di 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 trabadju la, bu sa ntende? I el ta fla ma jovens sta voltadu más pa kre trabadju, trabadja na skritóriu, pa sta na konputador, i ma sta ta larga kanpu pa pa kila, mas ma ka ma ka ten spasu na sekretária pa tudu algen. Ma ma e ta atxa ma suluson é pa pesoas bai pa kanpu, pa trabadja na agrikultura, kes setoris asin primáriu. Abo abo na Kabu Verdi sumana rapaz kanpu es ta juga bola. É pa bai juga, ma é ka lonji, po ten futebolista ta ganha txeu dinheru tanbe, pensandu na kel pontu la, ka? Pamodi nu ka pode korta sonhu di Abo pesoas. xa-m fla un kuza, Kabu Verdi es ta invisti más na futebol di ki na ensinu. Bu atxa isso? E bu atxa ma é um mau, ma é um mau investimentu invisti na, na futebol? O Cabo Verde kre kria um, e como que ta fla, embeleza um imagem. Exemplo, kel é Cabo Verde. Nu fazel assim. Kel é Cabo Verde. Yeah. Pa, pa, pa Merca, pa Portugal, pa kes país di, N ta fla-u, di classe alta, ka si? Kel é Cabo Verde, es kre mostra um Cabo Verde. Mas o ku entra dentro Cabo Verde, É ka kel Cabo Verde ki es ta, ki es ta mostra. Bu ntende? É completamente diferente. É, é, man, é lamentável. Odja, bu atxa ma, ma múzika ta da kontributu pa ten es rivolta ou pa ten es mudansa di konportamentu di populason, sabendu ki en termus rap, un múzika interventivu, há muitu ki ten stadu ta fazedu múzika uh, ku temátika sosial, ta txoma atenson pa kes tipu di asuntus li, mas nu kontinua na mesma. Bu atxa ma, ma múzika inda é, é soluson pa korda povu pa, pa mudansa di atitudi? Oi, ten dos tipu li sin sin. Ten un ki é si, ki é fla povu kel ki povu kre obi, i ten un ki é fla povu kel ki povu meste obi. I munti tenpu ten stadu ta fladu povu so kel ki meste obi. Izenplu, ta fla povu si, pulísia kel-li, pulísia kel-la, pa povu kre obi so kel-la. Povu kre obi so bifi, ma povu ka meste bifi. Bu sa ntende? Ami N ka pode da povu bifi pamodi povu ka meste bifi. Ami nha mai ka ta ntende bifi. Si fla nha mai bifi, e ta, e ta merkadu ba kunpra karni pa e traze-m. Povu ka meste bifi, bu sa ntende? I povu go mi kre bifi. É tipu, ami senpri N ta fla kel kuza li, ami N meste, N kre 10 sapatu, ma ami N ten 2 pé. Ami N meste 2 sapatu. Bu sa ntende? Nton, N ta fla-u, tipu, É ka sô da kel ki povu meste, ma kel ki povu, kel ki povu krê, ma kel ki povu meste. E ora ku da-l kel ki es, ki es meste mesmu, bu ta oia diferensa. Pode akredita ki bu ta oia diferensa. Ma bu persebe kuzê ki N fla-u en termus di muzikalidadi, di temátika ki nhos ta faze na rap, kal ki é se inportánsia pa es mudansa? É, é, é ta kontribui ô é inválidu ô é insignifikativu sta na stúdiu ta skrebe un tema pa alerta pesoas sobri kuzê ki ta kontise ô pa faze-l korda? Ah, bu ta atxa ma é un perda di ténpu isu? É kel, é ki kel ki N kaba di fla-u li sin sin, bifi. Bifi é perda di ténpu. Bu sa ntende? Mi N ka sta ta fla-u na bifi. No, para. N sta fla-u, bifi é perda di ténpu. Dja responde-u kel bu pergunta. Para, odja. Kel ki mi sta faze é ka perda di ténpu. Ok. Pa rizultadus ki N sta ten, é ka perda di ténpu. No, ma abo ki rizultadu ki bu kre ten ku múzika, tipu un voz riba silénsiu, undi ki bu ta traze en amostra realidadi krua di Kabu Verdi, kuzas ki é real, ki pesoas sabe ma sa ta izisti, ki pesoas dja ten konhisimentu disu, ma bo, más uma vez, bu ta friza-l na bu múzika. Kal ki é bu objetivu ku isu? Odja, sima N flaba ku brother, odja, é sima bu tene un tilifoni, un rilójiu na ladu kama. Abo bu sabe ma bu ten ki labanta tudu dia di sedu, ka si? Bo bu sabe, ma pamodi ku ta pô-l la? Pa e lenbra-u. Ya, pa e disperta-u, ka si? É mesmu, imajina si tudu dia N fla, N fla putus asi, ka nhos kanta rap, ka nhos kanta rap. Es ta obi-l tudu dia na ovidu, ka si? Ma un dia es ta fla si, ok, xa-m para, xa-m oi, pamodi ki é pa N ka kanta rap? E mi, e mi é ka só fla nau, ami é prova pamodi ami N ka ta fla putu si, ka bu fuma, dipôs pa putu atxa na skina ta fuma. Bu sa ntende kuzê N sta fla-u? É ka só kel-la, pamodi ami é ki N fla ka bu fuma, ami N ka ta fuma. Ami é não ser un un rapper ou un revolucionário, ami kel ki mi N ta fla, odja, ami nunka N fuma, nunka N bebe. Bu sa ntende? Ami é kel ki mi N ta fla, e kel-la gó. Rapaz ka kre mostra kela pamodi rap é ka kel ki ki sima ki N ta fla é ka kel ki ki es ta fla ma es é pamodi u kes ki ben mostra na un voz riba silensiu é un mintira ki sta sukundidu mintira i mintira ka ta omiti senpri N fla kela mintira ka ta omiti mesmu ku ben ku rivoluson di 50 minutu kotxi po ka ta omiti bu sa ntende E ta kontinua kel mé é kel mé i kel ki é verdadi ta kontinua la ken ki é mintira ta kontinua la. Uh, mas abo bu atxa ma bu ta atxa nton ma é nisisáriu kel insistênsia tantu muzikalmenti ma é nisisáriu un koletivu tipo un union en termos tipo ka ten ki ser mesmu luta ka pode ser Wise ta faze un tipu di múzika i kel otu sa ta faze otu tipu di múzika ta Kada kenha ta faze se stilu ka si ma ka toma konprimisu ma ta faze kel múzika li pa faze otu Ok. Sim, ma un kuza tanbe li sin sin anti di fuji revoluson senpri é ka aseitadu bu rapara Cabral trava luta armada brankus briga. Yeah. Bu sa ntende? É mesmu luta ki N sa ta trava gosi li. Alex dja ten munti anu ta briga. Ken ki ta briga más ki Jailson? Ken ki ta kritikadu más ki Jailson? Bu ten algen ki ta kritikadu más ki Jailson? Yeah. Jailson nunka, Jailson, el sa tra di se bolsu ki djuda, nunka el fla si N djuda. Bu sa ntende? É kel luta ki nu ta faze sukundidu, kel luta ki ten munti tenpu ta faze, mi ten munti tenpu ta luta. Sima tudu algen sabe, nha primeru múzika foi luta. Nha sosiedadi, ningen ku e, pa nu ta luta na silensiu. So nu manifesta, kenha ki senpri luta na barudju, ta ben faze go, ta ben faze barudju riba silensiu. Oh, não. E, e falando na música, na, na, na o percurso, uh, ano atrás, bu, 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 tipo, bu fla ma ta ben ku álbum uh, Sonho na Bagagem. Yeah. Uh, mas bu ka txiga di, di, di lansa-l. Kuzê ki kontise? Será ki inda sta na proposta lansa-l? Odja, Sonhos na Bagagem, N ta fala só di vida na Merka, ka si? Yeah. Pamodi, txeu algen fla-m, pamodi ku ka sa kanta senas ki sta na Kabu Verdi? N ka sa konsigi kanta senas ki sta na Kabu Verdi, pamodi N ka sa ta odjaba kuzê ki sta na Kabu Verdi. Nton, Alex, mesmu ki é pa internet, el konsigi faze-m odja i mi, N ta kanta kel ki mi N ta vive, kel ki mi N ta odja. Nton, N tra di Alex, N faze Sonhos na Bagaji. É vida di Merka, ka si? É kel ki mi N ta odja. N ta kridita ma é kes kuzas más forti ki N ten pa faze, ka si? E é un projetu, izénplu, ami nunka N kanta na beat orijinal, pamodi ami N ka gosta, e ka ta toka-m. Ami beat ta dura ki toka-m, nha maior difikuldadi é atxa beat, ka si? E Sonhos na Bagaji é ka é ka un kuza, é ka un álbum, pamodi é ka ten beats orijinal, mas é vida na múzika, é undi ki N ta faze-u sai di kel, é un kuza ki óras ki bu xinti, é moda un voz riba silénsiu, é pa obi, pa xinti, óra ki bu xinti bu ta prepara 7 minutu ma bu ta fika na móvel si, bu ta oja-l ti ki finda, sen fuji di foku, pamodi é kel-la ki sénpri N traze, Sonhus na Bagaji. N ka ta, propriamenti, N tra kel nomi di Sonhus na Bagaji, N da-l otu nomi, ka si? Ki N ka ta ben, N ka ta ben, N ka ta ben fla nomi, ka si? Pamodi é kuza inda ki sta en andamentu. Ma Sonhus na Bagaji é vida na Merka. Bom, pessoal, dja N sabe, inda Sonhu na Bagaji inda sta na gaveta, pa, pa, pa kuandu Wise ka fla li, mas ka sta diskartadu, e ta ben konta, ta ben relata se stória, se vivênsia na Stadus Unidus. Modi ki é vida di un kabuverdianu na na Stadus Unidus? Man, kela kela é un di kes man, alvês N ka ta kre nen kumesa fala di kela pamodi pa kel pa kel ki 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 imigrantis ten mostra el é konpletamenti diferenti. Un, nu ten vergonha, nu, N sta poi nha kabesa inkluidu ka si, pamodi si N fla es, Es ta kritika, pamodi kabuverdianu ka gosta obi so es. Ok, xa N poi nu, xa N poi kel kuza li na primera pesoa. Asi? Man, el, ten, ten senas, ami N ta atxa, ma é tristi, bu sa ntende? É tristi, ma txeu algen, txeu algen gosta di fla vida na Merka é tristi, txeu algen ta fla, na, bu sa ntende? Senpri ten kontradison, ka si? Pamodi, alves kes algen ki mas ta fla é kes algen ki tene vida midjor. Ma nu ten algen na Merka pior ki na Kabu Verdi. Si bu sta ta fala en termu di relason di, di komunidadi ka é ka unida ou modi? Deixa eu explicar, odja. Kriolu, man, kel-la N ka ta fla li, kel-li N ta fla na múzika, mas xa N fla, odja li. E é lamentável situasons ki nu ta vive. N ka ta kre kel nomi li, kel kuza ki N ta kre fla li é nomi di kel album. N ka sa kre traze-l pa gentis ka Ka kre rivela-l ka kre rivela-l inda, ka si? Pamodi N ta fala di Merka e kuzas ki óras ki N fala, ki N ba fala na kel múzika, gentis ta fika ta fla si, kel-li N ka sa, na Kabu Verdi, N ka sabia si kel-la tinha na Merka, ka si? I mi N sta so poku ténpu la, ka si? I N odja-l na poku ténpu. I mi, i mi dipôs di 3 mês N ba mora na nha kaza. I nha vida desdi kel dia ka ser o mesmu. Bu sta ntende? Undi ki N kria binha Kabu Verdi, N ka ta pode binha Kabu Verdi pamodi kondisons ka ta permiti. I u ki N sa ta fazeba, N sa ta mostraba un vida na Facebook ki é un vida ki mi N ka tinha. Bu sta ntende? Ki é un vida ku Jordan, ku, ku kamiza di marka, ku ka, ki é un vida ki mi N ka ten. Bu sta ntende? I bai ten un momentu na nha vida ki N fla si, é mintira. Ami N sta vive un mintira. Ka si? Nton N fla si, xa N tra kel sena li gosi N ben vive un otu realidadi. I dipôs a partir di kel momentu la ki N fla si, ok, gosi go N sabe kusa di otu manera, N sta na ladu opostu, gosi go N ta kanta. Ka si? Mas gosi li, kenha ki sta la Merka ta fla, nah, ka ta kre disminti, ka ta kre mostra un kusa opostu. Ma men, munti, N ta fla-u, 50 pur sentu di kriolus ki sta na Merka ka ta vive dretu. N ka sta fla-u dretu, men, abo la nu ta vive, nu ka ten tenpu pa nada. Ben, pamodi ki, peganu nisu, pamodi ki kes intervenson ki ta ten, kes pesoas ki ta dizabafa, es ta foka pa Kau Verdi i es ka ta foka pa nhos ki sta na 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 Merka? Ki pesoas ki bu sta kre fla? N sta fla pesoas, pur izénplu, ki ta faze vídiu, ki ta ta toma más atenson ku prublémas ki sta na Kau Verdi, sabendu ma dentu di Merka tanbe sta ta kontise sértus prubléma ku en termus di violénsia. Tipu sima Alex, asi. Ya. Tipo, ami Alex, un di kel, txeu algen ta fla-m Alex é dodu. Ka si? Ma, man, Alex ta ama Kabu Verdi ki nen bu ka ta imajina. Alex, un manifestason ki nu faze dia di kriansa, é ben, é ben la di se sidadi, lonji. Polísia para-l, da-l multa, ma el kontinua ta luta, ka si? N ta atxa mi txeu amor, txeu amor pa se É tipo, povu. nhos, nhos sai di Kabu Verdi, ma Kabu Verdi inda kontinua na nhos. I nhos ta xinti más kabuverdianu di ki Klaru, amerikanu, odja na más un tudu kuza, sentidu. odja más un kuza. Izénplu, Ala, e ta atxa ma povus ki sta la sta protejidu. La sin sin dja ka ta ka ta muntu inplika kuzas di vivi dretu. La sta mas protejidu, ka si? E ta foka mas li, pamodi li, li nu sta fitxadu. Bu sta ntende Nu sta fitxadu, izénplu, bu ka ta pode bai nun kau ti maiu, ti maiu ku ta pode bai nen dinheru ku ka sta tene pa maiu. Bu sta ntende? Nu sta nu sta fitxadu, jaula abertu, ma fitxadu mentalmenti. Bu sta ntende? I Alex gosta sabe di kila. E kuzas ki Alex ta faze, tipo, xa un izénplu más, más klaru inda, Jailson. Jailson é sô ta briga, ma Jailson ku pa axu ta briga ku alguns algen na Merka tanbe, N ta fla briga manera di fala, di luta pa, pa senas, ma é ka aseitadu, ka si? E ta, ó ke briga li, mesmu gentis la ta ataka-l. Nton e ta foka más li, ki sta más nisisitadu di ki ba briga la. Bu ta ntende? Pamodi la dja e xinti ma gentis la ta ta katikati ku vida. E li nau, li yo man, é konpletamenti diferenti. I ora ku sta na Merka, kuzê ki más bu ta xinti falta di Kabu Verdi? Nha kaza, gentis, nha irmon, ami N ta bai más pa família. Más familiar. Yeah. Abo é di tra txapéu, né? Tra txapéu própi. Kuzê ki muda? Tipo, quando bu staba li, bu bai, gosi eu volta. Sta na presidência Ulisses, antes, antes de Ulisses já era quem? José Maria Neves. Ok, José Maria. Es úniku kuza ki muda kalsetada, kes kalseta más txeu si. Es poi más kalsetada na strada. N ka atxa, tipo, nos, nos povu tene un menti, es sta embelezadu odju, kalsetada ta fika moda ki un, izénplu, é un paraízu, un kaminhu pa paraízu, es ta fla, Izénplu, Ulisses José Maria Neves, N ka se kenha, trabadja. El ku é trabadja, men, trabadja dentu di bu kaza, pô pratu na méza, kel-la ki é trabadju. Trabadju sô na rua, kel-la bu ka ta benefisia del nau. Ku pensa, abo nen karu ka tene pa anda na strada, pa ke ku meste strada ku kalsetadu? Abo si nu manxe nu kria na dentu téra. E nha mãe fala, não. Abo, abo imajina, abo nu ka ten, nu ka ten, nu ka ten, nu ka ten karu, ma nu, nu ta atxa strada bunitu. Bu sta ntende? É mo, é mo, nu ta vive na baraka, prédiu, ah, nha zona ten prédiu, ma bo ka ten prédiu. Bu sta, bo ka ten prédiu, ma bu sta ta atxa prédiu bunitu. Mo, kuida más di bu pratu na méza, briga más pa bu pratu na méza di ki briga pa rua, briga pa embeleza strada, pa embeleza u imajen, pa embeleza u bu odju. Pamodi más inportanti é poi pratu na méza. Bu sta ntende? É kela, nada ka muda, men. Nada ka muda. Bom pessoal, dia di oji foi ku Wise, então Wise, algun kuza ki bu ta kre flaba ki nu ka perguntau? Ma dia 19 ta ten rivoluson. Es rivoluson é kuzê? Rivoluson é mutu pelu kontráriu di kel ki N sta pensa mi bifi. Pô, mi N ka ta bifi más, ka si? N ka ta bifi más pamodi N ka ta, N ka ta da nha mai, N ka ta da nha mai disgostu. Bu ntende? N ka ta ben da nha mai disgostu. Pô, mi nha mai gosta di obi nha múzika, N ka pode ben bifi más. N ka pode ben bifi más. Gósi dja N ta, N ta pusta más na rivoluson. Ka si? I kel-li munti algen ka ta ben intende kuzê ki ki é rivoluson. Yeah. I, i bu atxa ma, ma, ma múzika rap em si é un arma? Man, palavra ta, ta dispara, man. Abo ku é rivolta ki N tene Ramundo li, mo. Ami nada N ka faze, mi un fotu ki N poi na Facebook. Yeah. I tudu pesoa sa, sa kre kela, públiku sa ta pidi pa ken géra. Motivu o. Abo, abo kauverdianu gosta di géra. Yeah. Bu sabe, ma kauverdianu ka ta briga nau. Es ta kre po géra so bo. Po ta na ku bo so pa es faze trosa. Yeah. Txokada ken ki perde. Es ta da koroa, es ta manda mos ba toma. Ora ki mos ben ki toma, es ta goza ku bo. N ta bai N ta toma, es ta goza ku mos. Ma bo su ka entra na géra, es ta txoma di kuzê? Mofinu. Mofinu. Mo nha mãe fla mofinu ka ta perguntadu korpu mo sta. Oh, não. Ele que conto novo. Não, não, não. Minha mãe tá falando assim, meu filho nunca também, nunca também hospital, nunca também hospital, yeah. nunca na cadeia. Yeah. Aí me sempre deixa bem claro, a mim nunca me pega na arma, é o orgulho que tem na minha cabeça, olha. Primeiramente, a meu orgulho de minha mãe, assim, a meu orgulho de minha mãe. Nunca me pega na arma, nunca me fuma, nunca te bebe, nunca sou o ponte um vez. N ka ta bebe, N ta apoia putus pa ba skola, pa studa, ka si? Pamodi mesmu ki dja N sabe rezultadu, pode ser, ma, sa ntende? N ta, N ta kridita na kel-la ma pode ser midjór, N ta apoia putus pa ba skola i N ka ta fla putus ma N ka ta apoia-s ba kanta rap, ma pamodi un arma bu pode ten várius manera di uza arma, ka si? Bu pode uza-l pa bu proteje, bu pode uza-l pa bu ataka. Bu sa ntende? I mi. U kre uza-l pa revoluson. Pa revoluson, mas sen da, sen da ningen tiru. Ami N ka ta promove violensia, ami N ka ta promove uzu di álkuol. I mi N ka pode, N ka pode ben bifi, N ka pode ben entra na kel bifi, kes sénas di bifi ku, ku un algen ki ka ten kel menti li ku mi. Ki ka ten revoluson na menti. Un algen ki sa ta kre agrada odjus alheius, sa kre agrada ouvidus. N ka pode, mas, ami go, algen moda kel-la. Pamodi ami, ami nha, nha, nha revoluson é, é, é faze kon ki putus ka kai na droga. Pamodi ami é prova, ami é ka so kel ki N ta fala, ka si, é ka so kel ki N ta kanta. Ami é kela, ami é prova viva ma bu pode ten un vi, un vida normal, bu pode ten kel inspirason sen uzu di droga, ka si? Ma bu ka ta kontradize kandu poi kel imajen, pur izénplu, ku posta kel imajen, bu ka ta kontradize po, bu sa ka labanta un un briga na internet? Não. Ou, Já explicou, já explicou. A mim, a hora que você si, a mim se man bem contra contra Janira, contra Ulisses, pode bem contra quem que tá falando enquanto nunca prova. Tinha alguém se pensa mansa bem com o bife. Yeah. A mim se bem inteira. Ok. Você entende? Pamodi, alguém do tipo não tem inteira. E por ter certeza, nunca sabem labanta langon. Nunca sabem labanta langon. Pamodi, langon mata el txeu ano atrás. Mi ki mata di meu, pamodi ka bali pena mata langon. Pamodi Wise Henrique foi bem aceito. Nunca sabem mata langon, presta atenção. Não sabem com revolução. Só que go, que ele nunca fazer na rap crioulo. Dja es kumesa ka ta aceita, ma ago N ta ben pôs go. N ta ben pôs no mundu ki N ta fla-u, entre 4 paredi. Bu sa ntende? Pamodi ami N ten un pasadu ki N ten orgulhu del. Bu sa ntende? I otus algen talvês ki nau. I alvês N ka ta julga algen pa prezenti, pamodi prezenti nen sénpri ta sta na kaxa. Mas pasadu ta kontribui pa bu prezenti. I si bu ka trabadja na bu prezenti, bu futuru ta ser pior. I ten stadu tantu ka ta trabadjadu na prezenti ki mi N tene medu e ben trabadja-m putus na futuru. Nton, N sta ben trabadja-l na prezenti pa un futuru midjor. Bu sta ntende? Pamodi ten, ten stadu ta kridita tantu na un revoluson ô na un, na un movimentu. N ka sei si é kel-la ki un, ki un minina la, un kantora la uza, movimentu ô kuza di entri rappers, ki ka izisti. Rappers kriolu, na rap kriolu ka izisti movimentu, tudu algen, tudu algen kre poi so na bolsu. Você entende? Ninguém ka importa com ninguém não. Nka importa, nka importa. Oi, nha mano, sou humano fazer um coisa. Você entende? Me gosto muito de mano, você tá, você tá apoia mano, se mata bem na minha privado, tá. Você entende? Você falou, a mim o que tá fazendo, nunca te decepciona aquele público. Sempre me deixa bem claro. A mim nunca te decepciona que é alguém que acredita na mim, acredita na revolução. Como ti hoje, ti agora. A partir, ou melhor, a partir daquele momento que pisa dentro do Cabo Verde, lá na Portugal, quando pisa lá na Portugal, não foi bem recebido e nunca houve polêmica. Que falaram na polêmica. Você entende? Yeah. E mim bem a mim que liga a internet, liga a internet para postar um foto. Você entende? Um foto de mais um inseto. Você entende? Um inseto que tem estado tá feita tanto na sociedade. Inseto. Você entende? Um praga. E nunca pode deixar praga. Se mim se luta por revolução contra a praga, nunca pode deixar praga. Tem que cabra com praga. Mas ninguém ainda que tá entende, tu alguém tá falando, uai, isso aquele, aquele. Mas ninguém ainda que entende, que você tá atrás. Você entende? Mas algum dia você esperava um voz de silêncio, silêncio? Não. Ninguém que te esperava, não. A mim, aquela, se me falou no início, a mim te trazer aquele que você merece, não aquele que você crê. Aquele que você merece. Você entende? Também te falou assim, Anilton, olha. Yeah. Ok, pode falar, fala. Não, mas que se for que te esperava um voz do silêncio. Se for aquele temática lá, é que a primeira vez, a gente chega de ouvir na outros rappers a fazer, te trazer que tipo de assunto lá. Você entende? Mas vou trazendo diferente em termos de chama, que é nome de rapper que chama. Então, tá, mas só que ela adiciona em termos do que se está fazendo na música, mas em termos de temática, que aborda na voz de silêncio, que até fuge o que maltas, alguns rappers também já faziam, ou que também pode fazer na passar na sociedade, que Você, você lembra aquela hora que falou de relógio? Yeah. Aquele alarme lá no cama? É aquele lá. Você entende? Despertador. Yeah, despertador. Continua a fazer. A mim que para morrer, esse fazia também ia fazer, ba. Mas fazer bem silêncio, assim? É que para morrer que fazer. Eu nunca uma prova um falando algum live de meu, mas aquele que fazia que fazer. Só que tomar o compromisso e que cumprir. Tomar o compromisso de fazer, bom, que toma o compromisso de criar um filho, porque pode, é que pode ser um órfão de pai com vida. Você entende? Então aquilo aqui falou, a mim aquilo aqui me qual. Claro, cita nomes, você pode cita nomes. Muito alguém que entende para morrer que cita nomes. Para morrer quem que cita, quem se com cheiro. Bom, a mim que a mim que cita nome de chicharinho, cita nome de tibarão. Você entende? A boa primeiro tá acaba com o tibarão. Yeah, Wise, se me falou, é um prazer mesmo saber você ali, por música tocando, um voz de silêncio, e sabendo... Para, para, para. Minha música que você? Um voz de silêncio. Coisa que faz igual? Tocando. Ok. Não, só um pouco poderoso, mesmo. Só um pouco poderoso, mesmo. Ah, yeah, ok, ma, ok. Wise, última palavra, cumprimenta público, que estou já no... Obrigado tudo alguém para morrer. Foi bem recebido, bem, bem, bem recebido na Cabo Verde. Onde que vai tem donas com baleia na cabeça, tá dando, credo, tá dando força, rapaz tá lá caro. Foi bem recebido, assim? Que ela, Ele é bom. yeah, foi bem recebido. Pena que é lamentável vir aqui, não tá vive na Cabo Verde, assim? Mas foi bem recebido, bem recebido. Não tá falando, um abraço para até tem um menino aqui foi para outra foto ontem mesmo e falou assim: "Cabo, cabo fazer bife. Continua na mesma linha. E horas que hoje alguém está apoiando para coisas direitos, sim. Então hoje me quase perde de tempo bem fazer coisa mal, assim? Ok. Então, pessoal, então espera fica esclarecido, coisa que o Wise falou, é que acredita na bife. Então espera me cumpre com essa palavra. Nunca Por entra, caso que ela ele nunca entra, essa tá falha com essa palavra, tá? Mas, não te espera, aguarda dia 19 de próximo mês, coisa que também sei. Mas uma coisa também. Ah, a mim, se alguém dá um soco com uma... Que dá um bafatara, não dá soco. Então, Mas é é langão que ainda bife. por corda. Não, não, não. Langão que tá corda. Pô, se langão corda, não tá comer bife. Langão que tá corda. É a primeira vez que acontece na rap crioulo, revolução. Revolução sem cabo com bife. Man, bife que se pode, que pode ter... Man, não tô de rappers grande tá falando assim. Que ela tem que ter na rap crioulo. Você entende? Tá mandando mensagem, coisa já quenta. Gosta tem que ter. Quem escreveu hoje alguém na guerra, escreveu ser só plateia, mas que quer briga. Você entende? Exato. Man, negócio em hora de ser plateia. Bom, E deixa pessoal, alguém desbriga. e Por esse, fala. Um voz de silêncio, para aquele que me percebe, é um chamar a atenção para povo, para corta, para tentar muda, para perder medo e para ganhar coragem, para enfrentar problema e para superar. Tá? Nunca pode deixar tudo na mão de políticos. Nu ten ki faze parti pa kontribui pa es tera. Nu ka pode ponta dedu so pa otus. Nu ten ki kolabora tanbe pa leba pa frenti. Kel-la ki é nha vizon di Un Voz Riba Silénsiu. Wise, obrigadu pa bu sta li. Nu ta kontra nese la Mérka. Ou ku Amérika tudu foi revoluson. Oh no, one love.